pakai ke kampul. Terus gitu bae. Cekal pancingna nggak kan eueuh. Tuh anu nggak kan eueuh. Mana? Tah, tengah tah. Ya. Di dia tengah di mancing ini. Tah di dinya euy. Nes cis di dinya. Ka hadis di dia. Lo. Sampai naon di Ciduhan? Sampai naon? Sampai benang. Emang mau Ciduhan ngakan gitu? Makan lah, batu apa kok? Oh gitu. Ciduhan hilang. Ngakan teu, dia teman anjing. Etakeun cokot kena. Etakeun ku aja sorangan. Di mana tuh di dia ya anjeunna? Di mana tayo? Di mana ya? Di mana? Di mana ya? Dinyayaan. Tadi, air tenggakan. Gede gitu. Gede kumaha. Begitu. Lauk lain. Dan lauk meren cuma. Jis pernah menang lauk gede. Abah gue kuring menang lauk lele. Terus? Bagus. Terus? Mana lu tuh biasanya? Di mana? Aisyah. Udah bohong siapa temen menang lauk meren. Kayak aneh sih. Orang lauknya di sih. Geus didinya laukna. Nah, bari diuk mantap. Mantap. Pan di Ciduhan dia tuh bau lah kayak lauk nembungan. Di Ciduhan mah. Ente lah. Gede-gede kumaha. Lamun di Ciduhan menang gitu. Cak saha? Cak abah. Ti, awas ngejengkang sih ya. Di itu lo balau kan ente. Bola gandeng. Ewak nah.
tuh. Empang mana? Atuh cek kanan lah. Empang batur. Macen nah. Madam nah. Atuh temenang kayak mancing di lauk iya boncel. Bukan orang nyebur. Nyebur. Halo. Parah. Nanya gendut gitu. Pancingnya mana? Nges diuk didinya nah, mancing. Nah kan teu. Allah kape rabonal katikot. Al kape wajar anal kape. Edek kape. Panas kape. Animal kape. Alhamdulillah, jangan duduk di depan pintu. Lihat boam, lihat batu. Jangan ibadahku, jangan Cerit balik itu. Aisyah. Pancing na nungakan ya na tuh. Pancing na nungakan ya na. Yes. Oh, pepatong. Menang tejis. Ayan, eueuh. Eueuhan. mancing gitu baik. Di mana? Tuh, lok. Boncel betul, coba. Tadi tuh, ayo. Di mana? Yo, sip. Coba. Udah sip. Akan te atuh di Ciduan mau ngakan lah. Emang di Ciduan lah itu. Ngaju menang namun di Ciduan. Di ditu aya laukan aja jis. Kalina banjir te. Kayak orang mancing di itu. Daek te. Dah sama gelo ge mancingna. Pancing ku enggak ku kari. Itu pan pancing ku ka Aris jisan nu mancing cenah ge. Oh lah. Dieu. Nangta. Tenang. Lauk nangta. Balik, bisa balik tuh. Balik, oke nggak sebalik.